money and courage of convictions. And the support of the Muslim masses, आवाम उनके साथ, और single handedly उन्होंने सबको take on किया. I am very fortunate कि मेरे वालिद मोहतरम कर्नल अमजद हुसैन सैयद साहब भी स्टूडेंट एक्टिविस्ट थे उस वक्त, और दो वाक़यात उन्होंने सुनाए जो मैं आपको जिक्र करना चाहता हूँ, क्योंकि वो मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन में थे, इस्लामिया कॉलेज लाहौर में थे, और दो जो बड़ी इवेंट्स थी, बहुत बड़े डेवलपमेंट्स थे तहरीक पाकिस्तान में, उन्होंने खुद शिरकत की. And he was also a gold medalist of the Pakistan movement. He died 2 years ago at the age of 97. एक तो अक्टूबर 1937 लखनऊ सेशन ऑफ द ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो टर्निंग पॉइंट था, तो दो नुमाइंदे गए मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन लाहौर से. अल्लामा इकबाल उस वक्त प्रेसिडेंट थे पंजाब मुस्लिम लीग के. उन्होंने नॉमिनेट किया हमीद निजामी साहब को और कर्नल अमजद हुसैन सैयद साहब को, तो स्टूडेंट थे. तो कहते हैं वो हम लाहौर से टिकट लिया, 3rd क्लास का टिकट दिया उन्होंने, और जाके अब लखनऊ जाएं. और लखनऊ ये इजलास हुआ अक्टूबर 37 में राजा साहब ऑफ महमूदाबाद के घर के अंदर. उनका बहुत बड़ा लॉन है लखनऊ में, उधर हुआ. और 3 साल पहले मेरी वाइफ डॉक्टर दुष्का सैयद जो प्रोफेसर भी रही हैं कायदे यूनिवर्सिटी की, वो और मैं उधर स्पेशली गए, मेरे वाले साहब ने कहा वो जगह जाके देखो, तो वहां कायदे ने क्याम किया था. उसकी सिग्निफिकेंस ये थी कि पहली दफा कायदे आजम ने शेरवानी पहनी, पहली दफा कायदे आजम ने जिना कैप पहनी जो नेशनल ड्रेस था. लंदन से आगे थे वो, और पहना. और जब वो आए और उन्होंने यह स्पीच की, तो एक शख्स खड़ा हो गया, लाहौर का कारकुन था, उसका नाम था फिरोजुद्दीन काडा, मेरे वाले साहब बताते हैं. उसने नारा लगा दिया, शहनशाह मिल्लत कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना जिंदाबाद. और कायदे आजम की लीडरशिप देखें कि 25 मेंबर की सब्जेक्ट्स कमेटी थी जो रात को मिलती थी टू डिसाइड द एजेंडा. उसमें इन दो नौजवानों को भी शामिल कर दिया एज ऑब्जर्वर्स और बैठते थे. उसमें बड़े बड़े लीडर्स थे, ए.के. फजलुल हक और सारे टॉप लीडर्स, बासत मोहानी वगैरह. सारी डिलिब्रेशन रात को होती थी. कायदे आजम यूज्ड टू प्रिजाइड ओवर द सब्जेक्ट्स कमेटी. ये हो गया एक, तो ये उन्होंने बात बताई. और दूसरा उन्होंने बताया अबाउट डिसिप्लिन कि माय फादर कर्नल अमजद हुसैन सैयद साहब और हमीद निजामी साहब जब कायदे आजम आए थे लाहौर, उनको मिलने गए, वो ठहरते थे फ्लैटीज में, और उनका सेक्रेटरी था, उसका नाम था मिस्टर लोबो. कहते हमने उनके स्वीट गए, तो मिस्टर लोबो ने कहा कि मिस्टर जिन्ना इज वेरी बिजी. आई एम वलीद इकबाल साहब. वलीद इकबाल साहब इज द ग्रैंड सन ऑफ अल्लामा इकबाल, अ गुड हैंड फॉर हिम. तो उन्होंने कहा कि वी वांट टू इनवाइट द कायदे आजम टू इस्लामिया कॉलेज. कहते हैं हम बात कर रहे थे लोगों से ऊंची से, तो कायदे आजम अपने कमरे से निकला है, वो दूर से उन्होंने कहा, यस यंग मैन व्हाट डू यू वांट. सीधी बात उन्होंने की. और कहते हैं उनकी जो ग्लेयर थी, द वे ही टॉक्ड, उन्होंने कहा वी वांट टू इनवाइट यू टू आवर कॉलेज. उन्होंने कहा हैव यू गॉटन द परमिशन ऑफ द प्रिंसिपल. उन्होंने कहा नो सर. रेजोल्यूशन था फलस्तीन के बारे में, राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन ऑफ द पीपल ऑफ पैलेस्टाइन. आजाद फलस्तीनी रियासत की बात उन्होंने 1940 में की थी. मुस्तफा कमाल अतातुर्क की बात उन्होंने 1935 में की थी. और जब उनकी डेथ हुई, उन्होंने कहा इट्स अ डे ऑफ नेशनल मॉर्निंग. 1938 में जब अतातुर्क की डेथ हुई, डच हुकूमत जुल्म कर रही थी मुसलमानों जो थे इंडोनेशिया के, उसके साथ यकजहती का इजहार किया उन्होंने. तो आप उनकी सोच देखें, पैन इस्लामिक थी. इट वाज अबाउट द मुस्लिम उम्मा. मुफ्ती अमीर अल हुसैनी से मुलाकात उनकी हुई थी कायरो में जाके 1946 में. सो द विजन ऑफ दिस ग्रेट लीडर वाज अमेजिंग, एंड ही हैड द करेज ऑफ कन्विक्शंस. यानी कि एक स्टैंड वो करना, एक स्टैंड ले लिया, एंड ही वुड स्टिक टू दैट वेरी क्लियरली. सो वी आर प्राउड टू बी दोज हु आर लिविंग इन पाकिस्तान थैंक्स टू द कायदे आजम. ये पहला इवेंट है इस महीने, चूंकि 80 साल हो रहे हैं पाकिस्तान के रेजोल्यूशन के, तो हमने इवेंट रखा हुआ है गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर में. गवर्नमेंट कॉलेज इसलिए कि अल्लामा इकबाल वाज अराबियन, उधर रखा है. फिर एक रखा हुआ है पेशावर में इस्लामिया कॉलेज यूनिवर्सिटी. सरताज साहब आपने जाना है, ओल्ड यूनिवर्सिटी, क्योंकि उधर रखा है.
اور قائد اعظم اب یونیورسٹیز کے پاس پیسہ نہیں ہے آج کل, HEC, قائد اعظم نے اپنی جیب سے ول میں کیا کہا تھا, پیسہ دیا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو, اسلامیہ کالج یونیورسٹی کو, اور سندھ مدرسۃ الاسلام کو. ادھر بھی ہم جائیں گے, کراچی میں بھی ایونٹ کریں. دس از گوئنگ ٹو بی اے نیشن وائڈ ایونٹ. آپ لوگ حصہ لیں, اور نوجوان نسل کو میں کہتا ہوں کہ آپ قائد اعظم کے حوالے سے ان کی قیادت, لرن اباؤٹ ہز لیڈرشپ, the way he conducted, he is a role model for us. اور آخری بات میں کہتا ہوں, ان کا ویژن دیکھ لیں. 1947 پاکستان بن گیا. پہلا انٹرویو قائد اعظم نے فورن میڈیا کو دیا, ایک خاتون تھی امریکن, ہر نیم واز مارگریٹ بورک وائٹ. لائف میگزین تھا امریکہ کا, ان کی وہ نمائندہ تھی, اور انٹرویو وہ چھپا, اور کور سٹوری ہے لائف میگزین میں, اب ختم ہو گیا, اس زمانے میں بڑا مشہور تھا. 5 جنوری 1948, قائد اعظم کی فوٹو بھی ہے. انہوں نے پوچھا مارگریٹ بورک وائٹ نے, واٹ از دا فیوچر آف پاکستان, واٹ از پاکستان رول گوئنگ ٹو بی. اور یہ اس وقت کی بات کر رہے ہیں جب ہندوستان پاکستان کی جنگ ہو رہی ہے, کشمیر پر جاری فیس کر رہے ہیں ہندوستان کی. ہندوستان نے پاکستان کا پیسہ روکا ہوا ہے, ہمارے پاس نہ فوج ہے نہ بیوروکریسی ہے, نئی نئی ریاست قائم کریے, ریفیوجیز آ رہے ہیں جا رہے ہیں, 1 کروڑ لوگوں کا تبادلہ ہوا آنے جانے کا, کوئی ہندوستان گئے, ہندوستان سے پاکستان آئے. اور ان کی سوچ دیکھیں, لک ایٹ ہز ویژن اینڈ لک ایٹ ہز کلیئرٹی اینڈ لک ایٹ ہز کانفیڈنس. انہوں نے کیا, اینڈ ہی آنسرڈ, ہی سیڈ, قائد اعظم سیڈ, Pakistan is the pivot of the world, placed on the frontier on which the future geopolitics of the world revolves. پاکستان دنیا کی سیاست کا محور ہے جس کے ارد گرد آئندہ کی بین الاقوامی حکمت عملی گھومے گی. اور آج دیکھ لیں, سب سے طویل جنگ جو ہوئی ہے اس خطے میں, کل پرسوں اس کا خاتمہ ہوا ہے, پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا افغان پیس پروسیس میں. آپ دیکھ لیں چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور, جو سب سے بڑا پروجیکٹ ہے 21 سینچری کا ڈیولپمنٹل کا, پاکستان از دا کریٹیکل. آگے بھی کولڈ وار دیکھ لیں, اس سے پہلے بھی دیکھ لیں, پاکستان ہماری رول ہے, ہمارا لوکیشن ہے. The قائد اعظم's vision is coming true. So we pay tribute to the father of the nation. ان کی بدولت ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ہم آزادی سے رہ رہے ہیں, اور شکر ادا کر رہے ہیں کہ جو ہندوستان کے ساتھ ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ یا کشمیر میں, ہمارا فرض ہے کہ ہم مظلوم کا ساتھ دیں. ہم نے دیا ہے بوسنیا کے مسلمانوں کے ساتھ, افغانستان کے ساتھ, فلسطین کے ساتھ, روہنگیا کے ساتھ, اور انشاءاللہ یہ کام ہم جاری رکھیں گے. I am very grateful to all the ladies and gentlemen who have come to participate in today's event. ہم آپ کو وہ ویڈیو شیئر بھی کرنا چاہیں گے, تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ ان کو یہ ویڈیو آپ کے ساتھ. دفعہ کہا کہ جی آپ نے یہاں بولنا ہے, تو میرا خیال تھا کہ چلو 2-3 منٹ آ کے قائد اعظم کے کو سلوٹ پیش کر کے بیٹھ جاؤں گا. تو انہوں نے کہا جی 5 منٹ بولنا ہے. تو میں نے کہا چلو گنجائش ہے. میں تہیہ کیا کہ اب میں 7 سے 8 منٹ لوں گا. یہ نہ کہتے تو میں 2-3 منٹ لیتا. ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں لیسر کزن ہوں ایک بہت بڑے لیڈر کا. تو آتی میری کچھ نہ کچھ اسے ملتی ہے کہ تھوڑا میں الٹا چلتا ہوں. تو وہ شاید اب آپ کو بیئر کرنا پڑے گا, لیکن میں جلدی دے دوں گا اس لیے. انفیکٹ یہ ٹاپک جو ہے, آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ قائد اعظم میرے بھائی صاحب بڑھاپے کا عشق ہے, اور اس میں میرا کوئی دوش نہیں ہے. اور جب میں آج ان نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں جو مجھے مشاہد صاحب نے ایک پورا ایک جمع غفیر
यहाँ पे बुलाया हुआ है यंगस्टर्स का, यूथ का, तो मैं ये कहता हूँ कि ये भी मेरी तरह क़यादात से गाफिल होंगे। हमारे स्कूलों में बावजूद क़यादातों के बारे में हमें तरबियत ही नहीं दी, हमें बताया ही नहीं गया। मैं 50s और 60s की मेरी स्कूलिंग है, अर्ली 70s की है, तो मैं समझता हूं कि उस वक्त तो हमें इससे महरूम रखा गया कि क़यादात को हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली, जैसे मुशाहिद साहब ने उनकी 3-4 जो है क्वालिटीज बताई हैं, वो उनकी सारी जो थी, जो वेस्टर्न इंटरेस्ट थे, क़यादात को नेगेट करते थे। चुनाचे उनके लिए जरूरी था कि किसी तरीके से उनको एक स्टैचू के तौर पे दिखाया जाए, एक कोई स्टिल के तौर पे दिखाया जाए, लेकिन किसी तरीके से उनको रोल मॉडल ना बनने दिया जाए लोगों का, जो क़यादात का रोल मॉडल बन के इस मुमलकत में 70-72 साल की जो मनमानियां हो रही हैं, 1951 के अंदर से इस मुल्क के जो हशर नशर हुआ है, बहुत बड़े आदमी के बेटे हैं, अतार रबानी साहब के बेटे रज़ा रबानी साहब बैठे, अपने तौर पे भी इन्होंने अपने सिक्का मनवाया हुआ है और बड़ी खूबसूरत किताब उन्होंने लिखी है जिनाह के ऊपर, वही पढ़ने काबिल है। मैं सिर्फ यहाँ पे जल्दी से 2-3 बातें करूँगा। मैं 1-2 सेंटेंसेस कहूँगा कि 1903 के अंदर जब उन्होंने देखा कि उन्होंने अपने प्रोफेशन में एक कमाल हासिल कर लिया, तो उन्होंने सियासत ज्वाइन की। 7-8 साल बाद, मेरे ख्याल है 1909 में होगा, पार्लियामेंट रिफॉर्म्स आई, कांग्रेस ने उनको अपनी नुमाइंदगी के लिए भेजा। लॉर्ड मिंटो लिखते हैं कि जब ये आए तो मैंने कहा कि ये आखिरी बंदा था जो मैं चाहिए था। मुझे इनको पता चला कि अंग्रेज उनसे कितना खौफजदा थे। वो सेपरेट इलेक्ट्रेट के ऊपर था और इनफैक्ट मुस्लिम लीग का वो मुतालबा था। चुनाचे उन्होंने आके उनको जो करना चाहते थे वो नहीं करने दिया। तो क्या उन्होंने कहा, मैं बता रहा था कि ये आएंगे। पीएचडी का स्टूडेंट होता है साउथ एशियन इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया में, फ्लोरिडा में। उसमें वो पीएचडी का थीसिस जमा कराता है 1951 में। तो है कि पॉलिटिकल करियर ऑफ मोहम्मद अली जिन्ना। वो उसके बाद, उससे पहले वो अमेरिका से निकला ही नहीं है। फर्स्ट टाइम वो इंडिया पाकिस्तान है 1965 में। उस बेचारे की डेथ एट द एज ऑफ 49 हो गई। वो मेरे ख्याल में उसकी डेथ हो गई थी 69-70 में, बड़ा शॉर्ट लगता। खैर एनीवे, कराची के हमारे बहुत बड़े स्कॉलर हैं एम आर कासिम साहब, क़यादात के आशिक हैं। और मैं, चूंकि मेरा उनसे तारुफ नहीं है, लेकिन मैं उनसे पढ़ता बहुत हूँ। उन्होंने बहुत काम किया, इश्क है। उन्होंने कहीं से किसी रेफरेंस में पढ़ लिया, लंदन में कोई रिसर्च कर रहे थे क़यादात पे, वो पहुंच गया पेंसिल्वेनिया। पता चला जी थीसिस एक बंदे ने लिखा है जिसको 1951 से उसको पीएचडी अवार्ड हो गया, लेकिन डे लाइट नहीं मिली। 2010 में उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस से वो किताब को पब्लिश करवाया। ये पब्लिश किताब हुई। मैं उन खुशकिस्मत लोगों में से हूँ कि मुझे शुरू में इसकी रीडिंग मिल गई। कैसे मिल गई? ऐसे मैं कर रहा था, मैंने देखा कि नई किताब आई है, मैं ले गया। क़यादात की सियासत को जितना खूबसूरती में विलियम मर्स ने, एक फिक्र और के जब इयन ब्लीडोक को पाकिस्तान की ऑफिशियल जो बायोग्राफी क़यादात लिखने के लिए कहा गया, तो उसने लिखा कि मैं एक बंदे जिसके बारे में इन्फॉर्मेशन ही नहीं है, उसने जिंदगी में कोई इंटरव्यू नहीं किया, अपनी ज़ात के बारे में बताया नहीं है बहुत। तो मुझे और 600 बंदा इंटरव्यू किया जो उन क़यादात के साथ काम कर चुके थे। तो छोटी सी किताब लिखी, उसने कहा मेरे को इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो मैं विलियम मर्स को इस तरह से क्रेडिट देता हूँ कि उसके बाद क्या मटीरियल होगा। क़यादात पे अब तो हमें 4, 5, 7, 10, 15, 20 हज़ार किताबें हर लैंग्वेज में मिलती है, लेकिन उस जमाने में तो जो की बात का लिमिटेशन थी। ये विलियम मर्स ने किताब, तो मैं किताब लेके आ गया। मैंने किताब वो सर दर्जनों पेज खरीदी और मैंने एज ए सदका जारिया भेजी। अब मिलती नहीं है। अब लोग मुझसे कई दफा मांगते हैं क्योंकि मेरे कॉलम से जिक्र चुके हैं, यहाँ सुना टीवी प्रोग्राम में। तो मैं वो प्रिंटिंग में नहीं है, वो कह रहे हैं जी ऑक्सफोर्ड ने कहा जी वो हमारे पास नहीं है, लेकिन पता करके जरूर भेजूंगा। मैंने इनफैक्ट 2010 में खरीदी थी, जो पहली कॉपी दी थी मैं इमरान खान को दी थी। मेरे ख्याल से इसकी एस्पिरेशन है सियासत में और उनका बड़ा शौक है, कर रहे थे बड़े शौक से। मैंने कहा इमरान, अगर इस किताब को एक दफा पढ़ लो और इनके यहाँ आप पढ़ लें,
اور اس کے اندر آپ اس کو جذب کر لیں, آپ کو بہت ساری چیزیں سیاست میں آپ کے سامنے جائیں گی کہ ایک بندہ جو ہے وہ کیسے سیاست کرتا ہے. یہ لمبی بات ہے, میں ایک فکر کہیں جانا چاہتا ہوں کہ یہ گھور اور انداز میں رہے ہیں کہ اب چھوڑو میدان, لیکن ایک فکرہ ولیم مرش کو پی ٹی کی سے ملے کیوں, وہ پوائنٹ کیا تھا کہ ایک ایمبیسڈر آف, جس کے لیے میں ایک فکر اس لیے کہا کہ اس کو میں نے جوڑنا تھا, ایمبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی, وہ ٹو نیشن تھیوری پہ کیسے پہنچا. میں قائداعظم کو نام کبھی نہیں لیتا, اقبال کو میں ہمیشہ مرشد کہتا ہوں, میرے لیے یقیناً تعظیم ہے, اور قائداعظم کو میں عظیم قائد کہتا ہوں. بات ایک ہے, لیکن مجھے جو مزہ عظیم قائد کہنے میں آتا ہے, عظیم وہ کہتے ہیں جی کہ وہ ٹو نیشن تھیوری پہ کیسے پہنچے. اس میں انہوں نے کہا جی کہ جو موٹیویٹنگ فیکٹر تھا وہ اقبال تھے. 1936 کے الیکشن نے قائداعظم کو کہیں بالکل اس طرح چھوڑا کہ بھی اب وہ اس طرح تھے کہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کدھر جائے. حالانکہ انہوں نے اسٹیٹ میں مار نہیں کھائی. جب نہرو نے کہا کہ اس الیکشن ثابت کیا کہ یہاں پہ دو قوتیں ہیں, تو کانگریس اور انگریز, تو ترک جواب آیا قائداعظم حمد الجناح کا. انہوں نے کہا نہیں, تین قوتیں. اب مسلم لیگ تو نہیں کہہ سکتے تھے, 2 سیٹ سے ساتھ کیسے کہتے. انہوں نے کہا ہندو اپنا کانگریس, انگریز اور مسلمان. یہ تو پہلا تھا جو انہوں نے کھل کے پہلی دفعہ مسلمانوں کو اس طریقے سے, جس کو کہنا چاہیے زور شوق سے آئیڈینٹی دی. اب جب آئے, جیسے انہوں نے کہا جی کہ پہلوان کو علامہ اقبال صاحب واپس لے آئے, تو اس کی یقین جانو کہ جتنی علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی تربیت کی ہے اور جتنا اثر تھا, اس میں ولیم مرز نے اس بات کو ایکنالج کیا ہے کہ ان کی جو آئیڈیالوجی تھی وہ اقبال ڈریون تھی. پھر انہوں نے ریفرنس دیا کہ علامہ اقبال کے قائداعظم کو 9 خط تھے. یہ بھی شکر کریں کہ قائداعظم محفوظ کر دیا, کوئی علامہ اقبال کے یہاں کوئی ریکارڈ نہیں ملا. تو پتہ ان لوگوں نے کچھ دیکھو, ہمارے جو بلیس صاحب بیٹھے ہیں کہ ان کے پاس, لیکن اقبال اوپر نہیں تھا. قائداعظم نے 1941 میں وہ پرنٹ ہوئی, خود انہیں پرنٹ کروائے قائداعظم نے وہ لیٹرز. تو اس لیٹر میں بس میں ایک دو فکر میں مائنڈ اپ کر لوں. تو اس لیٹر میں انہوں نے کرایا, تو انہوں نے لکھا کہ کاش کہ جو میں نے لیٹر لکھے تھے اقبال کو وہ بھی کہیں سے مل جاتے. انہوں نے مسلم لیگ کی میٹنگ میں ہر لیٹر ڈسکس ہوتا تھا. لیٹر نمبر 9, تو اس میں اقبال نے کہا تھا کہ آپ, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ جو کر رہے ہو یہ ساری چیزیں بہتر ہے, لیکن ایک چیز بتاؤں, جب تک آپ مسلمانوں کو یہ نہیں کہیں گے, لیٹر نمبر 9 آپ پرنٹ ہے, جب تک یہ نہیں کہیں گے کہ ان کا دین مذہب اسلام خطرے میں ہے, اس وقت تک یہ آپ کے پیچھے نہیں چلیں گے. یہ تھا, یہ آپ کے ریزولوشن پاکستان میں دیکھیے. انہوں نے کیا, انہوں نے پوائنٹ آؤٹ 3 باتیں کی تھی. ایک انہوں نے کہا اکنامک کا پروگرام دے, تیسرا کہ مسلم لیگ کو آرگنائز کرے. تو انہوں نے تم سے کہا جی مجھے جہاں میں پہنچنا چاہتا تھا مجھے محمد اقبال نے پہنچا دیا. یہ آپ کی سٹوری. اور اس میں یہ ہے کہ جی اس میں آپ کو جن 2 بندوں کو میرا خیال ہے کہ ٹریبیوٹ پیش کیا کر سکتے ہیں ہم, ہمارے بہت بڑے محسن ہیں. بہت شکریہ. بانی صاحب, فخر امام صاحب, مشاہد حسین صاحب, ladies and gentlemen, I want to compliment Mashahid Hussain and his forum for organizing this very important event, because on 23rd March 2020 we are celebrating the 80th anniversary of the Pakistan resolution, and this resolution was called the Magna Carta of the Muslim freedom, and that is why, and that led to the establishment of Pakistan within a short period of 7 years. So it's a very befitting occasion to recall the outstanding role which Quaid-e-Azam played in this entire process. In fact, if the books and articles on the life of Quaid-e-Azam, Muhammad Ali Jinnah, by distinguished authors like Aziz Beg Saab, Dr. Wahid Ahmed, Stanley Loper are carefully studied, we will readily recognize the difficulties which he faced in the events leading up to the Pakistan resolution, and the sagacity and the wisdom and the determination with which Quaid-e-Azam
overcame these difficulties are unparalleled in human history. The first major challenge in the late 30s for Quaid-e-Azam was to convince the British government that the Muslim League was the true representative of the 10 million Muslims of the Indian subcontinent. Because the Indian National Congress was claiming consistently that a large segment of they also represent a large segment of the Muslim, because many congressional leaders like Maulana Azad were in Congress. The Quaid started a relentless campaign to show how the provincial governments led by Congress in all the provinces of India were discriminating against Muslims and oppressing them. And that was very clear, apart from Vande Mataram, Gau slaughters, a large number of things. And that was the really turning point when, at that time, only provincial governments were formed. And this is what the Hindu-led governments were doing. It was obvious what the fate would be. So he highlighted in this campaign the oppressive manner in which the Muslims were being treated. And this was a very important message to all the Muslims that you have to rally behind the Muslim Leagues. And he also, of course, launched a campaign, as just mentioned, after the 38 Lucknow session to organize the Muslim League. And finally, Lord Linlithgow, who was the Viceroy of India at that time, recognized the importance of the Muslim League in his letter of 28 November 1939 to the Secretary of State of India. He said, so far as the Muslims are concerned, one of the most significant features of the last 2 years has been the emergence of the Muslim League from a position of relative secondary importance as an all-India political organization, second only in importance to the Congress, and in certain respects, second not even to that extent. The second significant feature is in this connection has been the extent to which the Muslim demands have crystallized during this period. They now represent a claim to be treated in a position of absolute equality with the Hindu majority, as Mr. Jinnah said in his speech on 7 November 1939. So this was a very important turning point in the movement, because the British began to recognize that the Muslim League now represented. To further strengthen this significance of this critical prerequisite, Quaid-e-Azam refused to reopen talks with Congress unless they accepted this basic contention that the League was the sole representative of the Muslim in India. So in January 1940, Quaid-e-Azam released the Jinnah-Nehru correspondence and said the talks had failed in acrimony. Congress leaders now started propagating very mischievously that Quaid-e-Azam was deliberately delaying the transfer of power because it wants continuation of the British domination. This was a very sinister campaign to show that he was really promoting the British cause. So he countered that very effectively by pointing out how forcefully he was for the transfer of power as early as possible, but unless the British accept the contention that the issue of the Muslim right have to be accepted as the first. Having overcome the first major challenge of getting recognition for the Muslim League, the next major problem was how to formulate the demands of the Muslim League in terms of protecting the Muslim rights. In this context, Quaid-e-Azam policy was as just mentioned by Niazi Saab, was greatly influenced by Allama Muhammad Iqbal. Allama Iqbal actually wrote 1309 letters to Quaid-e-Azam, and these letters were published by the Quaid in 1942. I still have the original version of that booklet in which those letters are published. In the introduction to this letter, the Quaid says, these letters written to me by the sage, philosopher, and national poet of Islam, the late Dr. Sir Muhammad Iqbal. This is how he pays a tribute. The most important of these letters was the Allama Iqbal's letter of 28 May 1937, and I quote,
After a long and careful study of Islamic law, I have come to the conclusion that if this system of law is properly understood and applied, at least the right to subsistence is secured for everyone. But the enforcement and development of the Shariat of Islam is impossible in this country without a free Muslim state or states. This has been my honest conviction for many years, and I still believe this to be the only way to solve the problem of bread for Muslims as well as to secure a peaceful India. If such a thing is impossible in India, then the only alternative is a civil war, which is, as a matter of fact, has been going on for some time in the shape of Hindu-Muslim riots. Then he goes on to say in this letter, it is also clear in my mind that if Hindustan accepts social democracy, it must necessarily cease to be Hindustan, because then you have to give equal rights to Muslims. So it has to cease to be Hindu. For Islam, the acceptance of social democracy in some suitable form and consistent with the legal principles of Islam is not a revolution, but a return to the original purity of Islam. I mean, how profound this sentence is. But, as I have said above, in order to make it possible for Muslim India to solve its problems, it is necessary to redistribute the country and to provide one or more Muslim states with absolute majorities. So you can see how carefully these were worded. This forceful justification which Allama Iqbal presented to Quaid-e-Azam for a separate homeland for Muslims fully coincided with Qaid's own thinking on this subject. But he hesitated for some time to publicly announce this explosive demand because he felt at that time the Muslim League did not yet have developed the strength and the discipline necessary to achieve this lofty objective. The start of the Second World War, however, in September 1939, created a new opportunity. The Qaid, in his foresight, realized that the war would create new pressures on British to end this colonial rule in India and also could change the political map of the world. He therefore decided to call a session of the All India Muslim League in Lahore in March 1940. In fact, Allama Iqbal in one of his letters said the session should not be held in cities which were not going to be part of Pakistan, but preferably in Lahore. And that's the advice that Qaid accepted and to call the session in Lahore, so that he can inform the world that democracy was a noble concept, but it could only work in a society that was united by common ideals and common culture. In India, this was not workable because Hindus and Muslims were two distinct nations. Since the former was 3 times larger than the later, Muslims would become a permanent minority under Hindu domination. So this was the main message, on the basis of which the decision was made. So the entire population, Muslim population of the subcontinent, welcomed this decision for this session in Lahore, and very elaborate preparations were made for the Muslim League session in Lahore, a major center of Muslim culture and political history of the Indus Valley. But 3 days before, as Mushahid Hussain pointed out in his remarks, that is on 19th May, 30 Khaksars were killed in 2 bloody clashes. There was a ban on paramilitary parades by the Punjab government, but Allama Inayatullah Mashriqi, the head of Khaksar, ordered his followers to defy the ban and, quote unquote, lay a bed of corpses. This tragic incident greatly vitiated the atmosphere, and the Punjab government, under its Chief Minister Sir Sikandar Hayat Khan, asked the League Reception Committee to postpone the Muslim League session. This created a new obstacle to overcome for the Qaid. But Mian Bashir Ahmed, the Secretary of the League Reception Committee, persuaded the Qaid, then in Delhi, to come to Lahore so that the session could be held as planned. Quote unquote, he said, "Sir, we cannot fail at this time. It is very critical that you come." The Qaid then traveled to Lahore in a colorfully decorated train and told the newsmen on arrival, the Lahore session is going to be a landmark in the future history of India. The session was scheduled for 2 days and was attended by more than 100,000 enthusiastic supporters. You can imagine what that number means at that particular point of time.
On the first day, 22nd of March, Quaid-e-Azam delivered an extempore speech of 1 hour and 40 minutes. It's a remarkable speech. His text is reproduced in speeches of statement of Quaid-e-Azam from March 35 to March 48, edited by Wahid Ahmed, which is a total correction. It's a remarkable speech. He spoke extempore, but it shows you how brilliantly he pointed out the justification for the two-nation theory. The next day, after Nawab Liaquat Ali Khan, the General Secretary of the Muslim League, had presented the annual report, Maulvi Fazl Haq of Bengal, who was the chairman of the subject committee, moved the famous Lahore resolution. It was seconded by Chaudhry Khaliquzzaman and then by Sardar Aurangzeb Khan from NWFP and Abdullah Haroon from Sindh. Several prominent leaders from provinces that were not going to be a part of the new state of Pakistan also spoke in support of the resolution. These included Nawab of Ismail Khan of Meerut, Abdul Hamid Khan from Madras, Ismail Chundrikar from Bombay, and Sayyid Raufullah from the Central Province. The Lahore resolution did not explicitly call for the partition of India into two states. In his famous third paragraph, as formulated in very carefully worded draft, said the following: it is the considered view of this session of the All India Muslim League that no constitutional plan would be workable in this country or acceptable to the Muslims unless it is designed on the following basic principles, viz. That geographically contiguous units are demarcated into regions which should be constituted with such territorial adjustment as may be necessary, that in areas in which Muslims are numerically in a majority, as in northwest and eastern zones of India, should be grouped to constitute independent states in which the constituent units shall be autonomous and sovereign. So this was the crux of that resolution. As you can notice, Pakistan was not explicitly mentioned in the resolution, but very soon the media started calling it the Lahore Pakistan resolution. The reaction of the Congress leader to this resolution, as expected, was fairly strong. Nehru called the resolution Jinnah's fantastic proposal, which read as a cat paw of the British imperial duplicity. Even from within the Muslim League, Sir Sikandar Hayat, who was very keen to become a leader of Indian Muslims, insisted till his death in December 42 that the Lahore resolution was only a bargaining point for the League, since some form of federating central government would be necessary to unite the sovereign federation that would be necessary. So you can see how some attempts were made. In the next few weeks, the Quaid made a number of statements to demonstrate that, and also to convince the British that without the Lahore resolution acceptance, the talks cannot go on. So I think in this context, ultimately the Viceroy, as the Quaid-e-Azam wrote in a note, said that and he conceded to Quaid-e-Azam that no interim or final scheme of new constitution would be adopted by the British government without the previous approval of Muslims of India. So you can see how readily, within a matter of 1 year, Quaid-e-Azam got this approved. And then, as you know, in the 1946 elections, Muslim League won 80% of all the Muslim reserve seats in all the provinces out of 486 seats, and that convinced everybody else that Muslim demand for Pakistan was genuine. So you can see the resolute manner in which Quaid-e-Azam overcame the obstacles in preparation for the historic Lahore session, and then also handled the difficult negotiation to gain a separate homeland for the Muslims of India has been widely acknowledged, and as you heard, and this became possible due to his brilliant mind, his indomitable will, and his deep understanding of not only the British but also the Hindu leadership. So the tributes that they deserve and as a role model are very, very significant. And as just pointed out, he was undoubtedly the most significant political leader of the 20th century.
The Qaid was very kind to students, and he was very affectionate towards the students, and he came to Lahore 15 times, in which 11 times he came to Islamic College Lahore. I was fortunate to be there 3 of those occasions and had the opportunity to receive a prize from him. And the last occasion, the March 46 meeting, when he addressed our annual convocation, changed the course of my career also, because he said in his speech, please pay more attention to commerce and industry, because Muslims are very backward. Muslims at that time were either in agriculture or were soldiers. So next day when we went to Amdot Villa with students, I asked him hesitantly, sir, what can we students do for commerce and industry? We should ask these rich landlords to invest in commerce and industry. So he did his cigar and said, my boy, diversion for students means diversion in studies. So then 12 of us went to Haley College of Commerce. We had never heard of it, in fact, to get admission there. And we found around 350 students, there were only 3 Muslims and 1 professor. That was the state of the affair at that time. And the head clerk, who saw us, 11 coming together, oh, Muslim, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਏ ਹੋ? ਇੱਥੇ ਤੇ ਫਰਸਟ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦਾਖਲਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਸਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਨੰਬਰ ਆਣਗੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਫਾਰਮ ਦਿਓ, ਅਗਰ ਅੱਛੇ ਨੰਬਰ ਆ ਗਏ ਤੇ ਆ ਜਾਣਗੇ. So 11 of us got in and into Haley College, but we found there that there was no halal meat kitchen there, only jhatka or vegetarian. So you can see the kind of atmosphere in which we were. So those were the memorable events of that period, and I had the good fortune to, in his speech also he said that you have won the certificate of, we got certificate of Mujahid Pakistan for working in direction. He said, now you should become Memar Pakistan. And that's why I decided to become a development professional in response to his thing. And therefore, last week, a young man approached me and said, sir, can I kiss your hand or shake your hand? Because this hand was shaken by our beloved Qaid-e-Azam. I could hardly conceal my tears. Senator Mushahid Hussain has collected a galaxy on the podium, the Honorable Raja Zafrullah Sahab, the Honorable Sartaj Aziz Sahab, and Honorable Raza Rabbani Sahab. Honorable ladies and gentlemen, Assalamu Alaikum. I think Sartaj Aziz Sahab has covered the canvas so brilliantly and so historically that I feel that I'll only touch on 3 or 4 major points in Qaid's life in the way to describe him. उन्होंने भी बात की है Stanley Wolpert, who was a University of California professor who wrote, I think, biographies of 4 people in the subcontinent. Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, third Bhutto, Zulfikar Ali Bhutto, and Honorable Qaid-e-Azam. And the first 3 sentences of his introduction to the Qaid is, very few people in the world have changed the geography of the world, very few people have changed the direction of the history of the world, and perhaps nobody but the Qaid also created a nation state. A man who covered the canvas of the subcontinent and also of many other areas of the third world. Stanley Wolpert passed away, I think, last year. In his introduction of those 3 sentences, I think he has portrayed a journey. After all, we were colonized, tragically, but we were this part of the world. Independent sovereign state of Pakistan owes a debt which most of us forget. To these honorable gentlemen, at a crucial time of world history, और जो कायद की सोच थी कि I've got about 5 speeches of in front of me, where his wish, his desire was what? Most of all, that I am creating this majority Muslim state of
British India. For what purpose? To uplift the social, economic, political, psychological, social mores of the people of the subcontinent, and the words are to create them. This is August 11, 1947. आपने बातें की 1940 की resolution की, I won't go into that because Sartaj Saab has read out the relevant portion. The Muslim majority areas contiguous geographically, although the Ratcliffe Plan in fact negates it by giving away Gurdaspur to India. 53% of Gurdaspur, and if Gurdaspur had not gone to India, which was a conspiracy, in my opinion, I use the word conspiracy, but Lord Louis Mountbatten, Kashmir would have been part of Pakistan automatically. So even the British, who was supposed to be of a, and the Qaid thought they were, this is why he accepted Ratcliffe to write the plan or to come and do the partition plan. In fact, they were not, the Muslims were not agreeing originally to Bengal and Punjab being divided, because the formula was Muslim majority states, British India would go and become Pakistan, which both were. And if we go back a little bit of history, Lord Curzon had vivisected Bengal, which ultimately became East Pakistan. Way back in 1905, 1906, Lord Curzon, Viceroy of India, who at one time was thought of becoming Prime Minister of Great Britain at that time. And as a compensation, he was given the Viceroyalty to become a Viceroy of India. This was his background. Very powerful man with a lot of lineage and history in Britain. And the subsequent Viceroy, Harding in 1912, reversed it. So that's the way that in 1906, All India Muslim League formed. The Aga Khan was the leader. They went and met the Viceroy in Simla. Before that, Sir Syed Ahmad Khan, in my opinion, was the person who was the precursor of this state of Pakistan that you and I today sit in and enjoy its freedom. And Sir Syed, in his wisdom, thought that if we will not catch up in modern education and compete with the rest of the world, this is why he was going to create the Aligarh University, which became the nursery for future leadership of British India. The Qaid in one of his, the Qaid actually as a elected representatives, he was always elected representative of the Mohammedans of Bombay. He would represent them. And one of the first bills in the Indian Legislative Council, which used to sit in Calcutta before it moved to Delhi, one of the education bills that he took great interest in was basic primary education for British India. He said the British have totally ignored it, and the figure I still remember in that debate of his was, and it's pertinent to Pakistan today, both modern higher education, unfortunately we are not competing with the rest of the world. With regret, Mushahid Sahib. We may have 195 universities today, not one of them comes in the top 400. A regret, maybe I'm to blame as much as anybody else. But he said basic primary education, and the fact was that when they were asked at that time, in the 1910s, in the Assembly, Indian Legislative Council, that what would be the amount? They said 3 crore. We don't have the money, 3 crore. Even today, we don't spend 4% of our GDP education. Education is the base, knowledge. Compete with the rest of the world. We are still not competing with the rest of the world. This is why indebtedness, tragically of finance, IMF, and all that goes with it. So, it was pointed out in the 19th century, it was pointed out at the beginning of this century, and we still live with the same, after 72 years of independence. So these were men, both I think in their own ways, looking ahead, far ahead, and realizing that how do we make an impact worldwide, globally. We had the numbers, we still have the numbers. We are now half of Pakistan, with regret. 20th December 1971, most of us conveniently forget. And my colleague here is saying 60. It doesn't matter the date, but the fact is, I'm talking of the principle.
The principle is that we are half of what we were, what Qaid had dreamed for us. Allama Iqbal, great philosopher, his 5 essays as a young student I used to read, Reconstruction of Islamic Thought. Young man. But today's Pakistan and tomorrow's Pakistan is what we have to look at. And I think that is the edifice which we should build on. 11th August speech, sir, lists out 5 cardinal principles of governance, self-governance. And what are they? आप ये youngsters बैठे, have you read his speech 11th August? आपको उन्होंने कायद और इकबाल साहब के तो पढ़ा दिए letters, मैं पढ़ा के सुनाऊं, मेरे पास भी जेब नहीं. But for me that is the basis of Pakistan's constitution. To me, which were that we are now a sovereign independent state. We have 2 functions, Constituent Assembly, Constitution. Second, lawmaking. And the first was to maintain peace and order. True of all states in the world. This was Qaid's first note that he put out on the 11th August speech. Second, that we must get rid of corruption. Familiar words? Third, we must get rid of black marketing. This is his first speech to the Constituent Assembly as President of Pakistan. President of the Constituent Assembly. He is also President, but President of the Constituent Assembly. Fourth was nepotism. And the fifth, jobbery. I leave it to my colleagues, the young people of, you are the future of Pakistan. You are the people who are 70% below the age of 30. Quality of education is what has brought my favorite theme, Deng Xiaoping, in 40 years has transformed China into a superpower in only 40 years. Pakistan has the same capability, the same potential. Qaid's dream, Qaid's leadership. How many of us fallen short of it? Most of us. So my purpose of being with my colleagues here today is only one. That when will Pakistan transition? We make excuses for doing all the wrong things for all the time, with respect. We make excuses constantly, trying to justify things we should not justify. वो वक्त आ गया है इस मुल्क के लिए कि हम खड़े हों और अपने जो आमाल हैं उनके ऊपर थोड़ी सी रिविजन करने की कोशिश करें. मैं इस पर ज़्यादा नहीं जाना चाहता. और लाहौर रेजोल्यूशन मैंने आपको सिर्फ 11 अगस्त की जो पहली तकरीर है कायद की, उसको आप देख ले. 72 साल में हम 7 मुख्तलिफ डेकेड से गुजरे हैं, मुख्तलिफ अदवार से. किसी अदवार में भी हम उन की सोच, फलसफे या ख्वाहिश के मुताबिक चले हैं या नहीं. मेरे लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है. न्यूक्लियर पाकिस्तान तो बन गया. अवाम का मयार ज़िंदगी क्या है जब उसका हम मुकाबला करते हैं, मवाजना करते हैं दूसरे ममालिक के साथ, ये बहुत बड़ी बात है. और अगर आप चाहें तो मैं आपको, जैसे सरताज साहब तो स्पेशलिस्ट है इकॉनमी के, मैं आपको मवाजना दुनिया का आज दे सकता हूँ. मैं नहीं चाहता कि बताऊँ आज पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, पर अगर कायद के वो हम एदाद व शुमार में तब्दील कर दें उनके फ़लसफ़े और सोच में, और सिर्फ उसमें 2 बातें वो बार बार कहते थे जिस पे हम अमल नहीं करना चाहते, कि सच बोलो, ईमानदारी के साथ चलने की कोशिश करो. और एक और चीज़ उन्होंने की, जो भी मेरे साथी ने कहा कि उनकी क्या थी लेगेसी. उन्होंने कहा कि जो मेरी जायदाद है वो कहाँ उसका बंटवारा हो. अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, पेशावर कॉलेज और सिंध मदरसा. ये उनका जो तरीक़ाकार था, उन्होंने क्यों अपनाया. आज हमारे में से कितने लोग हैं जो इस किस्म की सोच आज भी रखते हों और मुस्तकबिल में रखने की ख्वाहिश रखते हों. क्योंकि बहुत बड़े अल्फाज, अगर हम जॉर्ज वाशिंगटन जो पहला सदर था, बहुत बड़े
میں سمجھتا ہوں کہ مغربی ممالک میں اگر پچھلے 1000 سال میں کوئی لیڈر تھا وہ میرے ذہن کے مطابق نپولین تھا. اور اگر اس کی آپ زندگی کو دیکھتے ہوں جس طریقے سے اس نے اپنے ملک کے اندر 3 چیزیں وہ لے کر آیا تھا: نپولیونک کوڈ، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور ماڈرن مینز آف وارفیئر. وہ آج بھی آپ کے ٹاپ انسٹیٹیوشنز میں پڑھایا جاتا ہے دنیا میں، اگر اس کی آپ نے کتابیں پڑھی ہوں. اسی طرح اگر ہم لوگ قائد کی فلسفے اور سوچ کے تحت چلتے اور جو وہ 11 اگست کی تقریر ہے وہ آج صرف پاکستان میں نہیں دنیا کے مختلف اداروں میں پڑھائی جاتی. شکریہ. Thank you very much, sir, for thought-provoking views. Now I would request Senator Mia Raza Rabbani صاحب. جیسے کہ مشاہد حسین سعید صاحب نے بتایا کہ عطا ربانی صاحب جو کہ میاں رضا ربانی صاحب کے والد صاحب تھے، ان کو قائد اعظم کے ساتھ خدمات کا موقع بھی ملا، اور میاں رضا ربانی صاحب قائد اعظم کے جو افکار ہیں کانسٹیٹیوشنلزم اور رول آف لا کے لیے ان کی پریکٹیکل اسٹرگل بھی ہے اور اسٹرانگ ایڈوکیٹ بھی ہیں. میں اب ریکویسٹ کروں گا سینیٹر میاں رضا ربانی صاحب سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سینیٹر مشاہد حسین سید صاحب، جناب راجہ ظفر الحق صاحب، جناب سرتاج عزیز صاحب، جناب فخر امام صاحب، خواتین و حضرات، ممبران پارلیمنٹ اور میرے نوجوان دوستوں، سب سے پہلے تو میں مشاہد حسین سید صاحب کا نہایت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے یہ موقع فراہم کیا کہ آج اس تقریب میں میں آپ کے ساتھ شریک ہو سکوں. اس کے ساتھ ساتھ میں فخر امام صاحب کا بھی نہایت شکر گزار ہوں، کیونکہ آج آنے سے پہلے میں نے مشاہد صاحب سے گزارش کی تھی کہ شاید بہتر ہو اگر آپ مجھے تقاریر کی فہرست سے نکال دیں، لیکن انہوں نے انسسٹ کیا اور ان کی بات کو میں ٹال بھی نہیں سکتا. لہٰذا جو انہوں نے انسٹرکشنز دی ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اور فخر زمان صاحب کی، امام صاحب کی تقاریر سے مشعل راہ لیتے ہوئے تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہوں گا. لیکن گفتگو کرنا میرے لیے اس لیے بھی مشکل ہو گیا ہے کہ پوڈیم پہ بیٹھے ہوئے تمام حضرات نے اتنی مفصل گفتگو پاکستان ریزولوشن کے اوپر، قائد اعظم کے اوپر اور پاکستان کے مقاصد کے اوپر کی ہے کہ مجھے وہ ایک لکھی ہوئی بات یاد آ رہی ہے جس میں یہ کہا کہ اگر کوئل بول جائے تو پھر کوؤں کا بولنا لا حاصل ہوتا ہے. لیکن میں پھر بھی کوشش یہ کروں گا
کہ کچھ بات آپ کے سامنے رکھ سکوں. پہلی تو بات جو میں کرنا چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ ریزولوشن کے اوپر آؤں، وہ یہ ہے کہ یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. It is very unfortunate that on every 23rd of March and on every 14th of August, there seems to be a concentrated effort by the state to foster or to bring about the celebrations for these days. And when I see that it emanates from the state as such, I begin to feel that perhaps these are signs of fascism. Because in fascism, it becomes necessary to build a false nationalism. And why do I say that? Because it is a negation of what the principles of the Qaid-e-Azam were. Fascism, Qaid-e-Azam ke asoolon ki negation. لیکن اس بات کو اگر ہم یہاں پہ چھوڑ بھی دیں اور اگر ہم آگے چلیں تو ہمیں یہ بات سامنے نظر آتی ہے کہ جو ایونٹس جنہوں نے لیڈ کیا پاکستان ریزولوشن کی طرف وہ سیاسی ایونٹس تھے. وہ ایونٹس جو لاہور ریزولوشن کے لیے فضا بنائی وہ سیاسی ایونٹس تھے. لاہور ریزولوشن کے بعد جو پاکستان کے لیے جد و جہد ہوئی وہ سیاسی جد و جہد تھی. ان باتوں کو اگر ہم مد نظر رکھیں اور اگر ہم لاہور ریزولوشن کو دیکھیں تو یہ بات درست ہے کہ لاہور ریزولوشن نے انڈیا کی اور دنیا کی تاریخ کو تبدیل کر دیا. یہ بھی بات درست ہے کہ لاہور ریزولوشن کی وجہ سے مسلمانوں کی جو ڈیمانڈ تھی سیپریٹ الیکٹریٹ کی وہ ڈیمانڈ سیپریٹ ہوم لینڈ کی بن کے ابھر کے آئی. یہ بھی بات درست ہے کہ لاہور ریزولوشن کے ساتھ اکھنڈ بھارت کا جو خواب تھا وہ چکنا چور ہو گیا. اور یہ بھی بات درست ہے کیونکہ اگر آپ لاہور ریزولوشن کو پڑھیں اس کے متن کو دیکھیں جس کو یہاں پہ پڑھا بھی گیا تو you will find that there was one entire paragraph in a resolution that was not very lengthy. There was one entire paragraph on the question of the rights and protection of the minorities. And when you see and read the Lahore resolution, you will find, and if I'm allowed to quote just but one sentence, it says, in which the constituent units shall be autonomous and sovereign. ان تمام باتوں کو اگر ہم اپنے سامنے رکھیں اور پھر اگر ہم اس بات کو بھی سامنے رکھیں that who was the person who moved the Lahore resolution?
It was Mr. Fazle Haq. And from where did he belong? He belonged to then Bengal. And what happened immediately after the Lahore Resolution? What happened immediately after the creation of Pakistan? We must see that the first point of order that was raised in the Constituent Assembly of Pakistan was that Bengali should be one of the national languages. This was one of the first points of orders that was raised, or rather the first point of order. Subsequently, what do we find? We find the language rights taking place in the then East Pakistan. And we find the handling of those rights by the security agencies, which then subsequently laid the seeds for what became Bangladesh. We see the Lahore Resolution, and we find that it says that the states will be autonomous. And what do we find after the creation of Pakistan? We find that there was the question and the imposition of one unit. We find that there was, in order for the Pakistani ruling elite to perpetuate itself, the question of parity was introduced. So when we talk about the Lahore Resolution, when we talk about Pakistan, it is good. It is good to say that this is what we wanted to achieve. But as very rightly Sayyid Saab said, we have to now look at what is today and what is to come tomorrow. And when we see that, I'm afraid Sayyid Saab was asking you, have you read the 11th of August speech of the Quaid-e-Azam? But what to say of the speech of the 11th of August? There are portions and speeches of the Quaid-e-Azam which today, deliberately due to the state, have not seen the light of day or have been excluded to the corners of being obscure. How many of you, and I put myself in that position also, have read about what the Quaid-e-Azam said about the role of the civil bureaucracy in Pakistan? But simply because पाकिस्तान के हुक्मरानों को ये बात उनके फलसफे के मुताबिक नहीं आती थी, लिहाजा वो तकारीरें आपको ढूंढे से भी नहीं मिलेंगी। हम में से कितनों ने वो तकरीरें पढ़ी हैं जिसमें कायद-ए-आज़म ने मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी के बारे में और उनके किरदार के बारे में बात की थी, लेकिन वो तकारीर भी नायाब है। क्या कायद-ए-आज़म का जो कद है वो किसी भी तरीके से महात्मा गांधी से कम है? मैं नहीं समझता। मैं समझता हूं कि अगर कुछ है तो कायद-ए-आज़म का कद महात्मा गांधी से कहीं ज्यादा है।
لیکن مہاتما گاندھی کے قد کو بڑھانے کے لیے انڈین ریاست نے کردار ادا کیا، اور اس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کے اندر مختلف جگہوں پہ گاندھی کی چیئرز ہیں، گاندھی کے مجسمے ہیں، لیکن ہم نے صرف، ریاست نے صرف قائد اعظم کی قائد اعظم کی تصویر شیروانی پہن کے اور جنا کیپ لگا کے دفاتر میں لگانے کے لیے رکھ دی، کیونکہ ان کو اس بات کا علم ہے، پاکستان کی ریاست کو اس بات کا علم ہے کہ اگر قائد اعظم کے اقوال، اگر قائد اعظم کی جد و جہد کو سامنے لایا جائے تو ریاست جس سوچ کا پرچار کر رہی ہے وہ سوچ پاکستان کے عوام کو قابل قبول نہیں ہوگی۔ 47 کے بعد تبدیلی کی ضرورت تھی۔ There was a need for change because we were changing hands. British imperialism was being replaced. We needed to become an independent nation. But unfortunately, British imperialism was replaced by Arab imperialism. And the colonial structure of the Pakistani state continues till today. And it is because of that colonial structure that the people of Pakistan continue to suffer. Because there is a total disconnect between Pakistan's ruling elite and Pakistan's working class and Pakistan's common man. جناب، میں یہاں پہ یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک پورا پیراگراف پاکستان ریزولوشن کے اندر مائنورٹیز پہ دیا ہوا تھا، لیکن کیا آپ کو اس بات کا علم ہے کہ جب آبجیکٹیوز ریزولوشن کو آئین کا حصہ بنایا گیا اور آرٹیکل 2A بنایا گیا تو ریاست نے اس وقت کیا کھیل کھیلا؟ The word freely to their places of worship، ریاست نے اس کو ہدف کر دیا، اور یہ بات صرف اس وقت سامنے آئی جب 18ویں ترمیم کے اندر آئین کو جب دیکھا گیا تو اس بات کا یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک ایسا سیکرٹ ڈاکیومنٹ جو آبجیکٹیوز ریزولوشن ہے اس کے ساتھ ریاست ایسا کھلواڑ کر سکتی ہے۔ لیکن جب کئی لوگوں سے تسلی ہوئی تو آپ پھر سوچ سکتے ہیں کہ ریاست کیا کھیل کھیل رہی تھی اور کیا کھیل کھیل رہی ہے۔ جناب، ہمیں سب کو علم ہے کہ قائد اعظم کا جو موٹو تھا، اور میں تھا جان کے کہہ رہا، وہ یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن تھا۔ لیکن آج بھی اگر آپ اسلام آباد کے پرانے ہائی وے کی طرف جائیں اور شاید کوئی 50s کا نوٹیفیکیشن ہے جس کے اندر اس قائد اعظم کے موٹو کو آف یونٹی، فیتھ اینڈ ڈسپلن کو
تبدیل کر کے فیتھ، یونٹی اینڈ ڈسپلن کر دیا گیا. تو جو رولنگ ایلیٹ اپنے قائد کے اقوال کو اپنے قائد کے دیے ہوئے بنیادی اصولوں کے ساتھ کھلواڑ کر سکتی ہے، جو رولنگ ایلیٹ پاکستان ریزولوشن کے اندر الفاظ کو ہدف کر سکتی ہے، تاریخ کو مٹا سکتی ہے، وہ رولنگ ایلیٹ اپنے آپ کو آگے لے جانے کے لیے کیا کھیل نہیں کھیل سکتی. اور آخر میں سید صاحب نے بات کی قائد اعظم کی، ان کے اقوال کی، اور میں نے ابتدا میں بات کی کہ ایسے لگتا ہے کہ ہم سب کو زبردستی طور پہ یہ دن منانے ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ قائد اعظم کی سوچ کو اور پرنسپلز کو اجاگر نہیں کرنے دیا گیا. Because they were an antithesis. They were an antithesis to the theory of the state that took birth after the death of the Qaid. And therefore today you and me and Pakistan's younger generation just know the Qaid through that one photograph of his. That photograph of Sherwani and cap, it's not there, that's a different one. But I'm talking about the official photograph. The official photograph is all that we know about him. And therefore there is no sense of ownership of the struggle of the Qaid, of the principles of the Qaid. Let us hope, and I want to close on a positive note, that let us hope that this new generation of Pakistanis that is now getting ready to assume the torch of leadership will wrestle away from Pakistan's state the treasure, the vast treasure of struggle and principles of the time. Thank you very much. Thank you very much, sir. Senator Azhar Rabbani Sahab was talking about the rights of the minorities, and here I would like to acknowledge the students of the minorities from کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. Senator Shibli Fraz. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Honorable Raja Muhammad Zafar al-Haq, Leader of the Opposition in Senate, Honorable Senator Mushahid Hussain Sayyid, Chairperson, Senate Standing Committee on Foreign Affairs, Raza Rawani Sahab, Ex-Chairman, Pakistan Senate, Sartaj Aziz Sahab, Ex-Finance Minister, Ex-Foreign Minister, Honorable Parliamentarians, Respected Mr. Muhammad Anwar, Executive Director PIPS, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is an honor for me to address this esteemed gathering of parliamentarians, historians, and intellectuals
on this momentous occasion of celebrating 80 years of Pakistan resolution. I congratulate Senator Mushahid Hussain Sayyed as chairperson of the Standing Committee on Foreign Affairs for successfully arranging this seminar. I also congratulate PIPS for hosting us and facilitating yet another delightfully thought-provoking event. Ladies and gentlemen, Pakistan, as we all know, came into being on 14th August 1947. Most generations born after this date merely consider it as the grand event of our independence. They celebrate this national holiday every year with lights and colors, and then the normal life resumes in all its routine from the next day. The story of this independence, however, was very different for the ones who lived through that time, and most importantly, for the active players behind our independence who fought and died for a cause they considered greater than their own lives. In simple terms, the main driver behind this movement of independence was the famous two-nation theory. From Sir Syed Ahmad Khan to Muhammad Ali Jinnah, the two-nation theory made perfect sense because the differences between Hindus and Muslims were so great and so sharp that their union under one government was full of serious risks. With its birth, this theory had thus practically sown the seed of Pakistan in the minds of the Muslims of the subcontinent. Decades worth of struggle under the leadership of Muhammad Ali Jinnah and through the All India Muslim League gradually solidified the two-nation theory as the only viable political solution to the dual identity crisis of subcontinent. In this respect, the famous Pakistan resolution was presented on 23rd March 1940 at the All India Muslim League 3-day general session in Lahore. The reason this resolution is so celebrated even today is that it laid the practical foundation of an independent Muslim state. Today, the citizens of Pakistan enjoy complete independence to practice their own religious, social, and cultural activities without any state victimization. Yes, there are always isolated cases of abuse, but they are declared criminal activities by law. So much that the Honorable Prime Minister of Pakistan in his recent tweet warned that any person of strict action if they target any of our minorities or their places of worship. This was exact vision of the Qaid, and this is what Pakistan was built upon. Ladies and gentlemen, I find it ironic that we stand here today deliberating and sharing our thoughts on the historic Pakistan resolution. Its opponents of past and present surely stand embarrassed. I say so because the current Indian leadership is adamant to prove that our leader, the great Quaid-e-Azam, and the Pakistan resolution had accurately predicted the never-ending problems of the Hindu and Muslim coexistence. Today, we see how the Indian leadership is harassing its minorities and especially its Muslim population. The curfew, violence, rape, and arson in Kashmir, political victimization of Muslim leaders, mob lynching of Muslims by Hindu extremists, biased pro-Hindu legislation, cross-border killing of innocent citizens, and so much more is now the norm in the so-called democratic and secular India. These states of affairs point to only one thing, that the Quaid-e-Azam and his followers were men of unique vision and foresight. They had anticipated the deep-rooted problem of religious disparity in the subcontinent and that the creation of Pakistan was the only viable solution to this problem. We must, ladies and gentlemen, thank our visionary forefathers and leaders for this great gift of an independent state. We must thank them for granting sovereignty to this land, and we must thank them for saving so many generations
from living their lives as slaves to the Indian ideology of Hindutva. Let us pray for the good fortune of our Muslim brothers and sisters in India and the Indian occupied Kashmir in particular. At the same time, we must continuously remind ourselves that this land is a true blessing of Allah Almighty. Let us work together to make Pakistan an exemplary nation of tolerance where our minorities feel safe, protected, and cared for. May Allah always watch over our beloved Pakistan. I thank you all. Thank you very much, sir. Now I request Senator Raja Zafrullah, who is the leader of the opposition and is a very senior politician, and he was also, you can say, he also contributed to the Pakistan movement as well. I request Raja Zafrullah sir. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहूँगा सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का कि उन्होंने ये फंक्शन उस वक्त ऑर्गेनाइज़ किया है और जो यहाँ तादाद मौजूद है और वो इस इलाके के अक्सर तालीमी अदारों और इंस्टीट्यूशंस की नुमाइंदगी करती है। मैं जब ये सोच रहा था और मैं इस बारे में मुख्तलिफ किताबें पढ़ रहा था तो मैंने ये देखा कि ये 23 मार्च या कोई 2-3 दिन की बात नहीं है, ये एक तवील सफ़र था जो न सिर्फ 1947 बल्कि आज तक वो जारी है। इसमें कोई शक नहीं कि इसमें जान उस वक़्त पड़ी जब हज़रत कायद आज़म ने मुस्लिम लीग की सदारत संभाली और उन्होंने फिर हज़रत अल्लामा इकबाल के उन अफ़कार और वो जो लेक्चर्स थे उनको सामने रख कर उन्होंने अपना रास्ता अपनाया और वो एक दूसरे के लिए इस कदर और इज़्ज़त की निगाह से देखते थे। मकसद चूँकि एक था, इसलिए जब ये कोशिश की गई कि हज़रत कायद आज़म की बजाय अगर हज़रत अल्लामा को मुस्लिम लीग की सदारत दी जाए या उन्हें वो लीडरशिप दी जाए जिस पर हज़रत कायद आज़म जद्दोजहद कर रहे थे, वो उन्होंने उनको ये कोशिश की और लाहौर में हज़रत अल्लामा के पास जवाहरलाल नेहरू और एक पाकिस्तानी उस वक्त के सियासतदान वो दोनों गए और जब ये तजवीज़ उन्होंने हज़रत अल्लामा के सामने रखी तो उन्होंने कहा कि ये आपकी तजवीज़ से कतन मैं इत्तफ़ाक़ नहीं कर सकता। अगर कोई शख्स क़यादत कर सकता है मुसलमानों की बड़े सग़ीर में तो वो सिर्फ मोहम्मद अली जिन्ना है, हज़रत कायद आज़म। ये सफ़र बड़ा तवील है और आप देखते हैं कि इससे पहले जब सर सैयद अहमद ख़ान ने दो कौमी नज़रिए की सिलसिले की बुनियाद रखी और उन्होंने सारा अपना असासा अपने मज़ामीन और इस बारे में जितनी भी पब्लिकेशंस थी उनको सामने रख कर वो लिटरेचर तकसीम किया तो फिर लोगों को समझ आई कि असल में मसला क्या है। और ख़ुद हज़रत कायद आज़म ने ये फरमाया था कि पाकिस्तान तो उस वक्त बन गया था जिस वक्त बड़े सग़ीर में पहला हिंदू मुसलमान हो गया था और पाकिस्तान उस वक्त बन गया था और ये इससे पहले जितने शुमाल मगरबी इलाकों से लोग आते रहे, यहाँ हुकूमत करते रहे कई 100 साल तक, वो फिर मदगम होते गए। लेकिन मुसलमानों के यहाँ आने के बाद फिर ये सफ़र आगे की तरफ ही बढ़ा और पीछे नहीं आया। हज़रत कायद आज़म का विजन बहुत वसी था
इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने न सिर्फ अफ़गानिस्तान के साथ बेहतरीन ताल्लुक़ बनाने की कोशिश की और बना भी उस वक्त, लेकिन उन्होंने बड़े सारे सेंट्रल एशिया के ममालिक के साथ पाकिस्तान के रियासत के ताल्लुकात आगे बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार किया। वो उनका एक विजन था। और जैसे यहाँ भी जिक्र किया गया कि हज़रत कायद आज़म जब भी वायसराय से मिले तो उन्होंने न सिर्फ ये कि मुस्लिम लीग के काज को एडवांस किया, मुसलमानों के लिए अलहदा वतन के लिए बात आगे बढ़ाई और लॉजिकली बढ़ाई, बल्कि उन्होंने फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए भी जिस दफ़ा उनकी मुलाकात हुई वायसराय से, उन्होंने यही कहा कि अगर फ़लस्तीनियों के साथ ये जुल्म जारी रहा, उनके हकूक़ गसब किए जाते रहे, तो बड़े सगीर के मुसलमान इस सेकंड वर्ल्ड वार में अंग्रेज़ का साथ नहीं दे सकेंगे, बल्कि खुलकर उसकी मुखालफत कर सकते हैं। इस लिहाज से न सिर्फ उन्होंने फ़लस्तीन का मामला हर मीटिंग में उठाया, अलहदा करारदाद पास की, बल्कि ये 23 मार्च की करारदादें भी दो थी, जैसे यहाँ कहा गया, एक पाकिस्तान के क़याम के लिए और एक फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए, और एक ऐसा माहौल पैदा किया। आप यकीन करें कि हज़रत कायद आज़म, जैसे सरताज अजीज़ साहब ने फरमाया कि 23 मार्च को 1 घंटा और 20 मिनट तकरीर की, तो मैं ये समझता हूँ कि उस वक़्त भी उनकी सेहत इतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन उन्होंने इस बात की परवाह नहीं की। और लिखने वाले ये लिखते हैं कि जब हज़रत कायद आज़म ने तकरीर ख़त्म की और उन्होंने पानी पीने की ख्वाहिश का इजहार किया, तो उनके हाथ कांप रहे थे, एनर्जी बहुत कम हो गई थी, और उनको आर्जा था जिसका उन्होंने इजहार भी नहीं कभी किया, और ना उनके डॉक्टर ने इस राज को किसी और के सामने इंकिशाफ किया। लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि उन्होंने ये करारदाद पास करने के बाद फिर आराम फरमाया हो, हालांकि उसकी बहुत ज़रूरत थी, लेकिन वो फ़ौरन मादर मिलत को साथ लेकर फिर दिल्ली चले गए और फिर उन्होंने मीटिंगें जो है वो दोबारा शुरू कर दी। यानी आप अंदाज़ा करें कि 23 मार्च की करारदाद पास होने के बाद हज़रत कायद आज़म अलैहि रहमत ने 136 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर इजलास किए और वहाँ पूरे भरपूर अंदाज में इस काज को आगे बढ़ाते रहे, और उन्हें कहा भी जाता रहा कि आप 1 हफ़्ता कम अज़ कम आराम फरमा लें, लेकिन उन्होंने इस मामले को ये समझते हुए कि ये काम जो है अधूरा छोड़ा नहीं जा सकता, और आप समझते हैं कि उन्हें कितनी बड़ी ताकतों का सामना था, कांग्रेस थी और अंग्रेज़ थे, और लॉर्ड माउंटबेटन ने ये हज़रत कायद आज़म की वफ़ात के बाद ये कहा कि अगर मुझे ये पता होता कि उनकी ज़िंदगी इतनी थोड़ी रह गई है, तो मैं कुछ महीने पाकिस्तान के क़याम को डिले कर लेता, तो फिर कभी पाकिस्तान बन ही नहीं सकता था, इसमें कोई शक नहीं। और फिर ये साजिश जारी रही। ख़ुद मुसलमानों के अंदर कुछ तबकात ऐसे थे जो इस तकसीम के ख़िलाफ़ थे, वो मुत्तहिदा हिंदुस्तान चाहते थे, वो कायद आज़म की इस स्कीम के ख़िलाफ़ थे, लेकिन हज़रत कायद आज़म ने उनको भी बर्दाश्त किया। आप अंदाज़ा फरमाएं कि 2 चीफ मिनिस्टर, जिनको उस वक़्त प्रीमियर कहा जाता था, जिन्हें वज़ीर आज़म कहा जाता था, पंजाब और बंगाल के, जब वायसराय उनको बुलाता था तो हज़रत कायद आज़म से बग़ैर पूछे वो उसके पास चले जाते थे। और ये भी बहुत एक अजीब सिलसिला है कि हज़रत कायद आज़म ने आखिरी वक्त तक पंजाब के प्रीमियर को भी 23 मार्च के इजलास में मौजूद रखा, बल्कि जो वो कमेटी बनाई गई थी ड्राफ्टिंग के लिए, उसमें भी सर सिकंदर याद को उसके साथ रखा। और यही सूरत हाल शेर बंगाल की भी थी, उन्होंने भी एक और थोड़ी छोटी सी जमात खड़ी करके ये कहा कि ये
دو الگ مملکتیں ہوں گی تو حضرت قائد اعظم نے کہا نہیں، ایک ہی مملکت ہوگی اور وہ پاکستان ہوگا، دو نہیں ہوں گی۔ اس لحاظ سے ہمیں اس بارے میں کوئی ابہام اپنے اذہان میں نہیں رکھنا چاہیے کہ شروع سے ہی دو مملکتوں کی بات تھی، ایک کی نہیں تھی۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس کے بعد جو کچھ کھیل کھیلا جاتا رہا اور آج تک کھیلا جا رہا ہے، اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت قائد اعظم کے افکار کو زیادہ سامنے لانے کی ضرورت ہے اور نئی نسل کو اس سے واقف کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ جو آج اجلاس ہوا ہے، اس طرح کے اجلاس سالانہ بنیادوں پر نہیں ہونے چاہیے، بلکہ یہ مسلسل اس کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے، تاکہ یہ الزام درست ثابت نہ ہو کہ ہم نے اس اسپرٹ کو اگلی نسل تک منتقل نہیں کیا۔ یہ ان لوگوں کا بنتا ہے فریضہ جو ان چیزوں کو جانتے ہیں، یا وہ سرتاج عزیز صاحب کی طرح انہوں نے وہ ماحول دیکھا ہوا ہے۔ لیکن یقین کیجئے کہ وہ لوگ ابھی تک موجود ہیں جنہوں نے حضرت قائد اعظم کو دیکھا، حضرت قائد اعظم کو سنا، اس سے انسپریشن حاصل کی، اور جو علی گڑھ یونیورسٹی کے اندر ایک اسپرٹ تھی کہ پورے بر صغیر کے لوگوں کو اس میں تعلیم اکٹھی دی جاتی تھی، وہاں ایک مزاج بن گیا تھا مسلمانوں کا، اور وہ آج بھی قائم ہے۔ اور حضرت قائد اعظم جب کبھی نیا قدم اٹھانا ہوتا تھا تو وہ یقیناً یا علی گڑھ جاتے تھے یا پھر پشاور کے اسلامیہ کالج میں تشریف لے جاتے تھے، اور وہاں جا کر نئی نسل کے سامنے وہ اپنا منصوبہ پیش کرتے تھے، کیونکہ انہیں یہ یقین تھا کہ اگر اس معاملے کو آگے چلانا ہے تو وہ نئی نسل کے ساتھ ہونے کے بغیر وہ نہیں آگے چل سکتا۔ اسی طریقے سے جب انہوں نے خواتین کا اجلاس دلی میں بلوایا اور لکھنؤ میں بلوایا تو اس میں مادر ملت کو بھی ساتھ لے کر گئے، تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ آپ کی اپنی ہمشیرہ تو گھر بیٹھی ہیں اور ہمیں آپ کہہ رہے ہیں کہ باہر نکل کر ہم پاکستان کے لیے جد و جہد کریں۔ اور انہوں نے وہ فریضہ نبھایا۔ اور اگر آپ دیکھیں کہ اس دوران ہاں جہانی گاندھی صاحب نے وائسرائے کو یہ خط لکھا، جب اس نے جواب نہیں دیا تو وہ خود ان سے ملنے کے لیے گئے اور یہ کہا کہ یہ جو جنگ عظیم دوم آ رہی ہے، میں سمجھتا ہوں اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں جرمنی جاؤں اور ہٹلر کو ملوں اور میں اس کو کنونس کروں اس بات پر کہ یہ جنگ و جدل چھوڑ دے، دنیا کی تباہی کا باعث نہ بنے۔ لیکن وائسرائے نے کہا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ آپ کی بات کے اوپر مان جائے گا، اس نے بڑی لمبی پلاننگ کی ہوئی ہے۔ پھر انہوں نے یہ خط لکھا برطانیہ کے عوام کے نام اور اسے پھر وہاں ڈسٹریبیوٹ بھی کروایا، اور وہاں انہوں نے یہ کہا کہ انگریزوں کو چاہیے کہ وہ اگر جرمنی چاہتا ہے زیادہ دنیا کے سے زیادہ حصہ لینا، آپ اس کو دے دیں، کیونکہ وہ اس طریقے سے جنگ و جدل سے آپ اپنے آپ کو اور طرز زندگی کو محفوظ نہیں کر سکیں گے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ کانگریس کی بڑی کوشش رہی ہر لحاظ سے، کبھی نرمی سے کبھی سختی سے، کہ پاکستان کے اس نظریے کو کہ مسلم لیگ جو ہے وہ صرف نمائندگی کرتی ہے بر صغیر کے مسلمانوں کی، اس بات کو کسی طریقے سے ختم کیا جائے۔ لیکن حضرت قائد اعظم نے ان کی ہر سازش کو ناکام بنایا، اور جب یہ کہا گیا کہ اگر آپ نہیں مانیں گے ان کی بات تو شاید کانگریس جو ہے وہ وائس رائے کی کونسل سے الگ ہو جائے، تو حضرت قائد اعظم نے فرمایا بے شک الگ ہو جائے، جو نئے ممبر آپ رکھیں گے اس میں آپ ہم سے نام مانگیں، ہم آپ کو دیں گے اور کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جب یہ بات کانگریس کو پتہ لگی تو وہ اپنے منصوبے سے باز آ گئے۔ پنڈت جواہر لال نہرو نے کئی دفعہ خط لکھا حضرت قائد اعظم کو، اور اس میں بھی لفظ مائی ڈیئر قائد اعظم کا استعمال کیا، شاید اس طریقے سے وہ کوئی ہماری طرف نرمی کا برتاؤ کریں گے۔ لیکن وہ ایک مستقل ارادے کے شخص تھے اور ایک اتنی بڑی ہستی اور اتنا بڑا لیڈر تھے، جو یہاں کہا گیا کہ جی 19ویں 20ویں صدی میں کوئی ایسا ہوا نہیں ہے
اس میں کوئی شک نہیں کہ نہ صرف بر صغیر بلکہ پوری دنیا کی لیڈرشپ کو آپ دیکھیں تو حضرت قائد اعظم کے قد کے برابر کوئی بھی نہیں آتا. ایک ایسا مستقل ارادے لاجک والا اگر کوئی شخص آیا ہو تو پھر یہ شاید پاکستان نہ بن سکتا. میں مصر میں تھا بطور سفیر، تو وہاں میں نے دیکھا کہ جب حضرت قائد اعظم راؤنڈ ٹیبل کانفرنس سے واپس آئے، لیاقت علی خان بھی ان کے ساتھ تھے، تو وہ ان کو انوائٹ کیا گیا جو قاہرہ کا پریس سنڈیکیٹ ہے، یعنی پریس کلب ہے، تو اس میں ان سے سوال کیا گیا کہ یہ آپ پاکستان کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ ہندوستان اگر اکٹھا رہے تو زیادہ بڑی طاقت ہوگی. تو حضرت قائد اعظم نے فرمایا کہ یہ سوال کئی دفعہ اٹھا ہے، لیکن اس کا ایک ہی جواب ہے کہ جب پاکستان بنے گا آپ یقین کیجئے کہ آپ نے یونان کی دیکھی ہے حکومت دیکھی ہے، آپ نے رومنس کی حکومت دیکھی ہے جو مصر پر رہی، آپ نے ایران کی حکومت دیکھی ہے، یہ سارے استعمار آپ نے انگریزوں کے اور فرانسیسیوں کے دیکھے ہیں، لیکن آپ نے یہ جو بلیک امپیریلزم ہے انڈیا کا وہ آپ نے نہیں دیکھا. ان کا اس کا تجربہ ہمیں ہے. تو جب پاکستان بنے گا تو آپ یقین کیجئے کہ یہ پہلی دفاعی لائن ہوگی سارے مڈل ایسٹ کی مسلمان ممالک کے لیے جو ہندوستان سے آپ کو محفوظ رکھے گی. میں اپنے دفتر میں وہاں بیٹھا تھا تو ایک بڑے اخبار کے چیف ایڈیٹر حمزہ دیوس تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ حضرت قائد اعظم کو زیادہ شاید کوئی دینی معاملات پر علم نہیں تھا. تو حضرت قائد اعظم کی تقریروں کی ایک کتاب وہاں پڑھی ہوئی تھی، میں نے اس میں سے کھول کر جو میلاد النبی کے اوپر یا عید کے اوپر انہیں جو پیغامات دیے تھے وہ ویسے ہی کوئی رسمی طور پر کسی نے لکھ کر نہیں دیے ہوتے، وہ ان کی دل کی آواز ہوتی تھی. جب میں نے اس کو پڑھ کر سنائے تو اس نے کتاب کو کھول کر خود پڑھا اور یقین کیجئے کہ اس نے مجھ سے معافی مانگی کہ جو میں نے پہلے الفاظ کہے تھے. اس سے بہتر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی تعریف اور بندہ شاید کر بھی نہ سکے. جو حضرت قائد اعظم کے دل میں اور دماغ میں حضور کا تصور اور ان کو قائد ماننے کا جو جذبہ تھا. بہرحال انہوں نے اپنا کردار ادا کیا اور ہمارے لیے آزادی کا بندوبست کیا کہ یہ بر صغیر کے مسلمان جو 14 اگست سے پہلے انگریزوں کی غلام رعایا کے طور پر ان کے نام لکھے ہوئے تھے، وہ 14 اگست کے بعد وہ مسلمان ایک آزاد قوم کے فرد کے طور پر سامنے آئے. لیکن اس کا ایک بہت بڑا قرض ہے جو ہمارے کندھوں پر ہے، جو ہم نے ادا کرنا ہے. وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بھی اس بات کی گنجائش موجود ہے کہ ہم دوبارہ کسی طریقے سے بنگلہ دیش کے ساتھ بہتر تعلقات بنانے کی کوشش کریں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ باوجود ہندوستان کے اثر اور وہاں ان ہمسائیگی کے اوپر موجودگی کے جب یہ 5 اگست کو مودی نے اعلان کیا کشمیر کے بارے میں تو سب سے بڑا احتجاجی جلوس ڈھاکہ کے اندر نکلا اور 3 لاکھ لوگ کہتے ہیں وہاں نکلے. تو وہ حکومت بھی ساتھ نہیں تھی. اسی طریقے سے آپ دیکھتے ہیں کہ یہ کل پرسوں بھی انہوں نے بہت بڑا وہاں اجلاس کیا ہے. وہاں بنیادی طور پر عوام کے اندر یہ خواہش موجود ہے کہ جو ہم علیحدہ ہوئے یا علیحدہ کیے گئے وہ غلط تھا، یا اس کا ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم ان کو اپنے ساتھ ملا کر کوئی اسی طریقے سے پاکستان بنا لیں گے، لیکن ان کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے چاہیے. اور یہ کئی دفعہ کہا بھی گیا ہے کہ ہم اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں گے. لیکن اس کے نتیجے میں سمجھتا ہوں کہ یہی پالیسی بنانی چاہیے کہ جیسے ان کے ساتھ کلچرل ریلیشن بنائیں، ان کے ساتھ تجارت کے ریلیشن بنائیں. وہ سارک کے بھی ممبر ہیں اور وہ ہمیشہ ان کو اس بات پر نہ چھوڑ دیا جائے کہ وہ ہمیشہ ہندوستان کے ساتھ ہی رہیں گے، بلکہ انہوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ جو آزادی ان کو ملی تھی اس وقت کی لیڈرشپ کے ذریعے سے
उसे उन्होंने भी आज तक कायम रखा है, वो हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं बने। और ये कोशिश हिंदुस्तान की रही, शुरू में भी रही, और उन्होंने जिस तरीके से बांग्लादेश को लूटा और वहाँ पर अपना जबर और जुल्म किया, तो उनके दरमियान एक आगाही पैदा हुई कि ये जो हैं ये हमारे दोस्त नहीं हैं और ना हो सकते हैं। इसलिए हम ये चाहते हैं कि जो हज़रत कायद आज़म का विजन था उसे आगे बढ़ाया जाए। और ये जो नज़रिया पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल साहब भी तशरीफ़ रखते हैं, ये मुस्तकिल कुछ सूरत में लगे रहते हैं, लेकिन मेरा ये ख़्याल है, मेरी ये तजवीज़ भी होगी कि ये मामलात सारे पाकिस्तान के अंदर यकजहती के साथ और तलबा के अंदर एक जज्बा पैदा करने के लिए हमें इंशाअल्लाह ताला ये कोशिश जारी रखनी चाहिए कि हम उन तक ये वो स्पिरिट वो ट्रांसफ़र करें जिसकी ज़रिए से हज़रत कायद आज़म ने और उस वक्त की क़यादत ने पाकिस्तान बनाने में मदद की थी। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहता हूँ। जी जी, शबीर आ जाइए प्लीज़। जनाब सरताज अजीज़ साहब, जनाब सेनेटर मियां रज़ा रब्बानी साहब, जनाब हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब, जनाब मुर्तज़ा नूर, भाई साइड पे हो जाए, माइक वाले भाई उसको सेटिंग करने दो यार, क्या हो गया सामने होते हैं ना सेटिंग की। ठीक है आ रही है लगता